solituina le paia o lenei sauniga mamalu o le aso fiafia o Tina ia Ioana. E lelei foi le motu o le pa ua silafia. E leai so'u sootaga ia Ioana i le toto ma le tino. A o lo'u sootaga ia Ioana, o a'u o lana paaga totino i totonu o le galuega a le Atua. O se tasi o tinā o le matou galulue e ala i le auuso fealofani, ia i le tautuaina foi o le galuega a le Atua i totonu o le Matagaluega i Lotopa lea matou te galulue ai. Ou te fia tautala e faailoa se taua foi o lenei tinā a o matou galulue, lona foi soifua tautua e ala i le galuega. 2019 matou toai taunuu i Lotopa, taimi foi lea na amata ai le mafutaga ma le tinā ia Ioana. Matou taunuu la e maua lona malosi, la e mafai ona auai atu i tele o matou fuafuaga faatinā. Atonu foi e aoga se molimau i lenei itula afiafi, luitauina ai finagalo o alo ma fanau, ia mo le agai i luma ma le soifua faaauau aua le feau ma le galuega a le Atua, po o fea le, o fea le tovine na e galulue ai, o fea la e utuvai ai. E taua ia o molimau o lenei afiafi mo lo outou soifua tautua i le Atua. O le tele ia o tagata e fai mai o Ioana o se tinā faigata. Fai mai o Ioana o se tagata faigata. A o lau lava molimau, o Ioana o se tinā e ese le faigofie. Ae ala ona fai mai isi e faigata Ioana, e leai lava se tinā tomumu i lalo o le Matagaluega e pei o Ioana. E tomumu lava Ioana ia i mea uma lava e fai i totonu o le matou Matagaluega. A o le taua ia i lou loto o le tomumu a Ioana, leaga o Ioana e le se tagata foi lele e ufiufia i tua sana tomumu pe tomumu musumusu. Leai, e tomumu leotele, e faailoa lona finagalo. I lou lava la lagona faatinā taitai o le auuso fealofani, ou te matua faafetai lava i lona lagona. Leaga e tasi le auala e aumaia i fafo le stress. O le ala lea lea sa faatino e ia. Ae o le mea e tasi na sili ona taua i lou loto, tasi lea tinā e ese le tautua faamaoni i totonu o le galuega faaleauso. E tomumu, ae fai lava mea uma. E leai lava se mea a Ioana e le atoa. So o se mea lava. Mea foi lea leai na ou fai atu, o Ioana o le tinā e faigofie. E ala ona faigata, ia ona o le lote fua o le mafuaaga o Ioana. Ae a tuu ai Ioana ia e tomumu, sa'i, aumai lona lagona, leai lava se mea o i ai. Pau lava le mea taua, o le faatino ma fai le tautua i so o se ala. Tasi foi le tinā ou te maua mai, e ofoofo tetele ia i mea e fai a le auso fealofani, matou ia faalapotopotoga faatinā. E ofoofo tetele, aua foi o le tinā e na te maua mea i ona lima. So e sa'i lava la Ioana ma tele lana faitio, pe ana ou fai atu, e le natia i tua sana tomumu. Pe ma te faafesaga'i lava e fai mai lava Ioana, se ua tele tele nei mau mea e fai mai nei mau saogatupe ma. A o lou lagona, ou te fiafia lava au e faalogo, ou te fiafia foi au e talia lona leo, leaga o le auala lea e aumai ai ia lagona ma manatu o tagata. A o le mea sili ona taua, ia faatino le galuega, a la ua fiafia le loto ua uma ona aumai i fafo le mea la e mafatia ai, ia ma lagona ai foi e ia lona faanoanoa. O lau faafetai lea ia Ioana, faafetai mo galuega e luitauina ai foi outou le fanau, o lo outou tinā, o se tinā e ese le loto alofa. Ae o lau foi lea vaai i le ma omai, o Ioana, e pei lava se tagata e le taualoa. Ae a silasila i ai faaiu o Ioana, e mix le toto o le loomatua, e Saina, Siamani. O le ala foi lea e alai ona aulelei Ioana. Leaga e, ae aulelei foi ma ana mea e fai. O lau lea lui mo outou le fanau, aua ne i faagaloina le galuega lelei a lo outou tinā. O fea natou te galulue ai, faaauau lea, lea ua outou molimau i lenei afiafi, faaauau lona soifua tautua lelei lea. Se o le mea lea e tua i ai tatou tagata soifua, leaga o tatou o tagata ola. Tatou te sa'i, tomumu, faailoa o tatou lagona. Ae tasi lava le mea taua, o le faatino. Ae faatino ai le mea e gata mai ai le faatinoga. O lau lea molimau i lenei afiafi e ala i le tinā lea leaga ua ou manatu au ou te tulai mai e fai sau tala leaga o lea sa ma pale feagai, o lau paaga totino i totonu o le galuega faale le Ekalesia i lona foi soifua tautua. O le tele o taimi a vaavaai ma silasila ia Ioane, e oo lava i ona laei, e te vaai atu ai e le o se tagata e taualoa. E le faapea la ona ua le ona ua le tumama Ioana pe le na pau lava o lona uiga. A o tatou vaai nei, la e faapea lava tatou Ioana o se tagata e le taualoa, o se tagata e maualalo, o se tagata e mativa, a o le tagata o le faipisinisi. O le mafaufau foi o Ioana, o se tinā poto. E i ai le aso na sau ai lou atalii e faatau i luma o le faleoloa, la e talanoa Ioana i le telefoni. Alu atu lava lou atalii fai mai, Mom, o le lelei o le Igilisi a Ioana. Ou te le iloa pe na faafefea na lavea ae Ioana iā Pisa. A o Ioana o le matua lelei o le Igilisi. Fai atu, e a? Fai mai, ma o latou te faatau la e talanoa i le telefoni, o le olo le nanu a le lomatua. Ou fai atu, ia vaai la ia i ai. A la e faapea lava tagata ia o Ioana se tagata faatauvaa lava, aua e oo lava i ona laei, i sona mitiafu ma sona tauieie. Ae ese le mea i totonu o lona loto ma le tagata, e ese foi le taua o le vaai i ai i lona foi ituaiga tinā. O se tinā e mo'i lava e pei lava ona ou fai atu e fai mai tagata e faigata, aua e i ai lava ona uiga faigata na. Ae le popole foi Ioana pe a fai mai lava le sa'i ma le tomumu a Ioana, e le popole lava po o maua, maua ma le faifeau la e fai mai ai, e le popole lava Ioana. Mafua aisea? E mama ia o lona loto. E ala ona mafai ona saunoa faapena, e mama lona loto. O le mea lea ia te au lava ia ma le maua galuega ma le feagai ma le tinā nei, ou te faafetai lava i le Atua ona o Ioana. E taua foi lona sa'i ma ona lagona faailoa, aoaoina ai foi au ia mo le feau ma le galuega, ia aemaise foi le faasoa i isi foi tinā o lo o matou galulue faatasi, aua o le auso nei, toa laitiiti ia. Tasi lea toe ulutaia o le matou auso lea ua malaga. Ia, toe itiiti nai tinā o lo o matou faaauau pea le galuega, ae ou te fai atu i lenei afiafi, o tinā, tinā totoa. E na ona laitiiti lava o loto pa, a o tinā totoa ia sa latou taumafaia le feau ma le galuega. Ia lea ua alu le isi, lea ua sola Ioana, ia ae tuu mai le galuega e faaauau. Ia mo outou alo ma fanau, Felise, ia, sao lelei lau molimau i le tele o mea sa e faia mo le lomatua. Ae ke iloa oe, o oe le isi tagata lea ua vave galu le lomatua. Ese lou faalogogata. Taumafai Felise ia e puepue maua le loto o lou tinā. Taofi le mea na e te fiafia i ai. Na e te silafia le mea na e te fiafia i ai. Aua tasi lea mea i sio matua, o le fiu e sue i le po. Ae ese lava le mea la e kifakifa solo mai ai Felise la e tau le ua. E popole ai foi lona loto. Ia matupu ai foi lona mai, ia talosia ia ia aoga lenei afiafi ia Felise, lea ua e faafofoga Felise, ia lou tamā na o le a lua feagai. Ia, Ioana, ua malie, malie le tautua, faafetai tele i au galuega, faafetai i lou sao taua, o e sa taula i ai le tatou feau ma le tatou galuega faatinā, faafetai i au galuega, ia alu ia ia manuia lau faigamalaga. Pisa, loto tele, faafiafia lou loto, lea ma te latalata ane tatou te o e ave oe faatafao, aua e te toe mafaufau ia Ioana, ia o la ua muamua atu ia i luga. Ia ma lou faaaloalo tele, manuia lau susuga i le Taitai, ia manuia le tama ia Pisa ma le fanau, ma alo ma fanau, ia manuia le tatou potopotoga i lenei afiafi, i le suafa o Iesu. Amene. Faamolemole lava se i ai la ka pese e fia usu a Felise, ka mai le pese lea faamolemole. Mai le pese 125, malie lau susuga i le Taitai. Lea la ua amata atua ae ta mai.